Aduh. Nih. Wah, kabur teman-teman. Ketemu lagi di channelnya Mang Dedoy. Kali ini kita berburu di malam hari teman-teman. Target kita malam ini musang, kelelawar ataupun binatang-binatang malam hari. Kali ini kita bareng sniper ternama ini teman-teman, sniper. Pokoknya sekali tembak pasti gagal. Oke, lanjut saja teman-teman. Kita langsung berangkat, yuk. Hah? Buuk tidinya ta ti luhur eta ta. Mana? Masih dalam perjalanan teman-teman. Kita lewatin banyak rumah dulu, soalnya lokasi lumayan jauh sih teman-teman. Ping, naon ping? Bengkel. Aduh, deka. Aduh. Ada Kang Babing teman-teman. Kang Babing lagi jadi tukang servis dulu. Lanjut. Sniper lagi memompa, sniper yang selalu gagal. Kali tembak langsung murah. Bau. Teman-teman, ada suara ini, ada suara musang. Jadi musang naon sih? Musang ya teman-teman. Jadi kalau di tengah malam ada suara seperti itu bukan suara kuntilanak teman-teman, tapi itu suara musang. Itu hampir kayak orang ketawa suaranya. Mirip kuntilanak teman-teman. Jadi kalau ada suara-suara seperti itu suara musang. Mana sniper? Nah teman-teman, itu suara musang teman-teman. Coba. Sniper mana sniper? Sniper yang selalu gagal. Lompat. Mati. Kabur. Udah ke dia. Udah. Tuh. Ayo tuh, kabur. Luhur.
Ada di atas teman-teman. Ada di atas. Lepas. Kene. Kene. Wah, kabur deh. Gagal teman-teman. Kabur lagi. Kita kejar lagi. Lari ke kebun sawit teman-teman. Sangat ribet kalau udah lari ke kebun sawit, soalnya di bawahnya teman-teman banyak duri-duri sawit. Sniper juga hampir kewalahan. Capek juga kita. Tuh. Biarin penonton mengaget juga. Wah. Umpat di. Hedek, Sampai teman-teman. Ini gagal. Kamplang, Gagal teman-teman. Kita kembali ke base camp. Karena kita emang senapannya cuma bawa satu teman-teman. Jadi susah kalau bawa senapan satu mah. Ngejar-ngejarnya kita capek. Kita pulang. Oke teman-teman. Gagal kita malam ini. Udah capek kita keliling-keliling dari tadi. Bareng sniper payah, sniper gagal. Senapannya sih keren teman-teman. Tapi selalu setiap kali bidik pasti gagal. Itu dia. Tapi yang jadi catatan teman-teman, kalau ada suara, kalau teman-teman lagi tengah hutan atau dimanapun ada suara-suara seperti tadi, itu bukan suara kuntilanak atau genderuwo atau yang lainnya teman-teman. Itu adalah suara musang. Ini teman-teman. Jadi jangan takut, itu suara musang, bukan suara kuntilanak ketawa. Gitu aja teman-teman. Malam ini kita gagal, mungkin kita coba lagi di malam selanjutnya. Terima kasih. Dadah.